Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan rak ṭung hmun in nan dam cio hai maw? Live in keimah ka page ihsin live in voikhat hman thu ka rel dah lo i, tuiṭum cu malai live ihsin thurelnak nei sehla ka ti deuh i. Si tuini hi, by the way, International Women's Day si i, hmun tinah khi nubu, numi an poimawh zia le kan ṭangkai zia, cule mipa thawn khi tluktlanawknak kan neih zia thu le rights kan neih zia thu tla kha sim awk, than awk le rel awk kha a um rivo i, si tla hi a poimawh zet in ka thei i, ṭongfang ah hin nunau tin kan ko i, nunau ti koh khal cu a sual ka ti hrimhrim cuang lo i, cule tu kha nu kha a nau zong si loin numi ti sehla ṭongfang a mawi deuh ke maw ti i, ṭongfang thar sar deuh mi kha si. Tulai ah bansaka tete hman kha a rak suak phahphah ṭheu i, cumi ah tulai ṭongfang mawi ah Mirang pawl khal khimi nu lam relnak ding thu hai in kan ti pei cu maw, ṭong phunphun an nei i, tahṭhimnak ah female tla an nei i, girls tla an nei, women's tla an nei, ladies tla an nei i, cumi ah numi ti ṭongfang tharte kan neih tla hi a mawi ka ti zet i, ruangah ziang kha lo le, tuini thu ah kha International Women's Day ah hin a bik takin tuini lawng cu si lo cuang lo e, tuini ah a bik takin nubu pawl i, numi pawl i kan poimawh zia, cule rights ah kan bang aw kan ti pei cu maw, mah lawngte minung cu mah le ṭuan thei ci um i, mipa hmuahhmuah khal in hnaṭuan thei ci zong bang aw cuang lo i, nunau hmuahhmuah khal in an ṭuan peih zong in ṭuan duh ci zong kha bang aw cuang lo i, mipa nunau kan bang aw ti ruangah kha mipa ṭuanmi hmuahhmuah nunau kha va tuahter thluh kha si cuang lo i, mipa khal kan bang aw lo i, mipa hrekkhat i tuah theimi hi mipa hrekkhat in kan tuah thei cuang lo i, tuini khal ah cun ka rak sim nghe nghe i, khimi mipa lala tla, tu kannih tla a hmin ten miphun hruaitu ah Pathian in in ret i mipi in in thleng tikah cun kanmah i hnaṭuannak zawn ah kan nau le ah kanmah hnak ai cakcak le kanmah hnak ai raldo huai sensen tampi in um ko nain, a cumi kha hotu an si cuang lo i, kannih kha Pathian i zaangfahnak le mipi i duhsaknak zarah a hmin ten hotu siavate kan rak ṭuan hnohno i, cuvek thotho in nunau in thazaang an neih mal ruangah mi kut hnuai an um ding ti ringring kha si cuang lo i, kanmah le capacity kan neih dan i zir in ziangtin kem kha feh thei ding ti hrawng kha tuini i thoughts a ra thlengmi kha si i, cumi ah ziaphiatte rel duhmi ka nei i, cucu tulai kan Mizoram thu thawn pehpar awk in hi, Mizoram thuhla thawn pehpar awk in Vanlal Sailo ah khan thu a sim i, thu a simmi parah khan kan mipi tampi khan comment tete ah khal siseh, reply tampi a um i, cumi lakah tui kan dung netabik kan ti mai ding maw? A lar em em khi Mizo ṭong nal zohzo i reltu kha a um lala te kha khan lehlam lehlam hi kan ṭong luan a thluh pang kei, kan sim luan a thluh pang kei ti hi kan phang zet. A bik takin tui pawlkom hruaitu CNO CNDF upa pawl dinhmun in kan phang zet. A san cu kannih dinhmun ah tu lawlaw si ah Mizo le Chin hi ti si aw thei kan si lo, ti buai aw thei kan si lo, to aw thei kan si lo. I ruangah pahnih khat te nan buai thei ko. Tahṭhimnak ah mi pakhat, Mizoram mi pakhat le Chin pa an sawl awk khal a si le, Mizoram le Chin pa sawl awk ti rel ding kan si lo. Joshua le Caleb an sawl awk kha a si ve mai i, tulai ah ziang ti kong zong khal in a miphun zong in le a hnam zong in le a ram zong in buainak kha kan suah lo kha poimawh ngaingai. Kanmah sung lala khalah, tu khalah, tu Mizoram sung lala khalah personally rak ṭha lo deuh tla an rak um men thei, rak hmuhsuam thei tla an um men thei nain a tlangpi thu cun tui in zohnak thu ah an ṭha ngaingai i, ti mai sehla Mizo le kannih hi kan rak nai aw ngaingai i, kan hnam tla an nai aw ngaingai i, hrekkhat Mizo sinak diktak ngahtu hrinhnam hrekkhat tla cu kanmai hrin vek rori si ko. I, kei hi Laisak ka si, Laichak ti awtu khi Mizoram umnak a kum 10 tel um zo i, Mizo citizenship full ngah ṭhe ṭhe tla an um i, Zahau khalah hin Jahau ti i khatawk i, Mizoram sinak full ngah ṭhe ṭhe an um i, cumi a hnam zong kan zoh cun hnam khat rori kan si. I, a zaten si thluh cuang lo in maw, Mizo kan timi lakah hin, i, Zo hnahthlak ti zong in, Chin kan ti zong kan zoh tikah kan kau zet i, amah lawngte cumi an sinak kan ti ding maw, Zomi sinak kan ti ding maw, Mizo sinak kan ti ding maw, Chinmi sinak ṭawm awk men in mi ram ah duhduh i tlan bauhbauh kha theih cuang lo. kanmah unau a yin khauh khauh nukhat pakhat ih suak hman inn dang kan tlei hnu cun u lei inn ah, nau lei inn ah duhduh ih luhsuak kha ngah nawn lo. Hi duhduh ih va um, duhduh ih va ṭong mai kha ngah nawn lo. Kei tla cu hi unau ka rak nei ih, ka ute inn ka thleng tikah, ka naute inn ka thleng tikah, ka mo mithmai ka zoh nasa, u le nau mithmai khal zoh ṭul thotho. A san cu kan inn a si nawn lo tikah, u le nau inn a si tikah kha, inn dang kan tlei zo tikah, mi inn kan um tikah khual ṭha ten um kha ṭul. Cutikah u le nau a yin rori hman mikhual ṭhat ringring hi a ol lo nasa. Tuiṭum ah vun zoh awla, kannih Mizo unau pawl le kannih Chin unau pawl hi international boundary in in rak khamnak hi kum 70 luan a rak si zo. Decade tampi a si zo. A san in san hnih thum lai a rak si zo tikah, khi tu ih kannih ram kan har ruang ih an hnen kan va thlen tikah in tek pa sawn vek ih va cang ciamco kha thil olsam lonak lai tla cu um ding. Tahṭhimnak ah an khua hruaitu, an khuatlang hruaitu, YMA lam hruaitu siseh, lo le cozah hruaitu pawl cun khinah thuanthu thei in, hmailam thu saupi ruat in, in zoh, mit an kem khal le in zoh cuahco cu si men thei nain, a mipi vantlang hrangah cun thil olsam khi a rak si lo ṭheu ih, curuangah ziang kha lo le kan theih ding cu, khimi kan Mizoram hi kan ram a si hrih lo. Mizo mi kan khan yu thei ih in rak pom ih a ram mi kan thleng leh si le cu thukhat si tu lawlaw seh kannih kan Chin mi hi Mizoram hi kan ram si ruang kan fehmi si lo. Kan ram cu Chin ram a si, Kawl ram a si. Tah Rangoon ah kan um, Mandalay ah kan um, Chin State ah kan um, Kalay Kabaw ah kan um ih ral kan tlan ruangah, kan harsa ruangah mi ram ah kan ra thlengmi si. Cumi cu thudik a si. Kan ram ti kan va tlungmi si lo. Anmah Mizo unau pawl khal in an rel ko. Kan ram ti a tlungtu pawl cu khuahlan khalah an rak pom ko. Sinak diktak lak ih anmah ih kawhhran ih tel ih, YMA ah tel ih, siatṭhat thu ah, veng thu ah in tek tak ih um pawl cun sinak kha ID tiang hman an rak pe ko. Amah lawngte tui kan va fehmi kha khuiha Mizoram sinak ka co duh, Mizoram ah ka um duh ti ra kan si lo ih kan ram a har ruangah, kan inn a kang ruangah, bom in thlak ruangah, umnak remcang lo ruang ih rak thleng ih kan si. Cucu kanmah khal in kan thei awk ko. Khanah kan thleng tikah mikhual thlen in kan thleng. Kan thlen mikhual dan hman kha taktakte cu ram dan ih a duh lomi si. Mizoram cozah dan khal in a duh lo ih India cozah dan khal in a duh lo. Amah lawngte kan unau awknak ruangah ṭha tak ih in rak zohmi si. Minung ti cu ka lo, mitui ka rel zo vekin unau lala hman lungawi ringring hi ol lo. Mi inn ah hin nan zum lo le, khi sungkhat inn ah, unau inn ah hin a thla tel in, a kum tel in hun um sin hnik uh, nan thei vurvo mai ding, kan thei vurvo mai ding. Cumi kha a si tikah kanmah khal in kan ralring zet a ṭul. Kei tla Mizoram ka thleng tikah hin ka ralring zet. Khuahlan ah hin ka ralring lo, ka duhduh in ka ṭong bauhbauh. Cunan tui dinhmun thleng hnuah hin ka ralring, a san cu kan parah an ṭha. An ṭha ngaingai so khaw. Anmah tlukin khual ṭha hi kan si thei pei maw? Tui dinhmun ah minung kan tam tuk tikah, voi le khat ah 10,000 tel an kan thleng tikah, a hlan ih in rak cohlang vek ih cohlang kha ol lo. Mikhual hi pakhat lawng neih le pahra neih tla ol lo, a bang aw lo ngaingai. A hlan cu pahnih khat te kan va thleng, sumdawng in kan thleng ti vek kha si ih, a thuhla dang ih tu cu minung a 10,000 tel in kan thleng tikah an hrang khalah thu tampi nan ruat ṭul. Nannih te vun ruat awla nan unau a yin rori in nan hamṭhatnak lo laksak zik sehla, lo le a lo laksak tum lo khal a si le, lo laksak zik vekin thei sehla, ziangtin si kan ruahnak ah um ding. Cuvek tete kha a si ruangah ziang kha lo le, tu lawlaw si ah anmah bak lo, Pathian cu thukhat a si, Pathian a si lomi ah kan ram naivai, nesat, bordering ah kha kan tlak lut theinak hi, kan tluk lut theinak hi khitawk bak lo um lo tikah ziang kha lo le, thinsau tein kan um a ṭul. Thil dang rel lo, Singapore ummi kan nau pawl tla in an rel ṭheu ih an thin eng tuk, an thin na tuk hmanah ek inn ah a thup tein an ṭap a si ti hman hi an inn tek in thei lo tein an ṭap a si ti si. Cutikah tu cu cuvek lawmam cu a ṭul cuang lo e, ek inn lawmam ih ṭah a ṭul lo. Kan ram a harsa, kan ram a buai tikah, relhnak kan nei lo, beunak dang kan nei lo, humnak dang kan nei lo tikah kan unau a simi inn ih kan va thleng tikah kan duh zawng cun ziangtin in zoh thei ding, an duh zawng khal in zoh thei lo ding. Nan theih si, annih khal milian er er ei cawk lo nei ram an si lo. Mi harsa tete, ṭuan cop te, teima zet ih hnaṭuan ih ei cop tete tla an si ve tikah, khi kan va thlennak kan inntekte pawl ih mithmai zoh te, mithmai zoh thiam te kan um kha a poimawh ngaingai. I cumi kha zaangfah tein Mizoram i a um lotu, Singapore i ummi kan unau pawl siseh, Malaysia ummi tete pawl siseh, lole American ummi tete pawl khalin tu lawlaw se ah kan unau Mizoram i raltlan pawl kha hi ai bak i kan Mizoram unau pawl i zoh bak ai ṭha in kan zoh thei lo tikah khinah an va um sung te ah khi an buai lonak dingah kan ṭongka te, kan ril a rem lo deuh, a rem lo deuh a si khale supaw ten kan um hi a poimawh ngaingai ding tiah kan ruat. Cu lo ahcun si kan ti zo vekin zoh a dik dik lo ti um lo. A neitu cu a neitu si. Tahṭhimnak ah ka inn ah ra bang ta uhla, ka unau khal si khal uhla, ka dik lo sawn khal a si le ka lungawi lo ahcun tlung uh ka lo ti thei ringring si. Na inn ah ka ra a si le cu nangmah na dik lo sawn a si hmanah nangmah na duh lo i kei ka dik sawn tiin na inn ah ka ra ih ringring kha a ngah lo. Na rawl pakan kha ra lawk ringring kha a ngah lo. Na dik lo sawn a si hmanah na inn ah cun, hei, kha, ziang kha lo le, nang cu ka thu i el tam em ei, cutin um em ei, khatin na ti em ei, tiin in dawi a si le, ziang vek dan khalin mai inn si lomi cu kan tlun a ṭul. Cumi te kan dinhmun te kha kan theihthiam a ṭul. Timi te kha ziang kha lo le si, khimi keimah ka page khalah khan ca khalin ka ngan dah ko i, kan dinhmun cu dinhmun duh um cu si lo e. Kan duh dan vek cun thil cu a cang thei lo e, ram harsa kan si si, ram buai lai kan si si. Kan duh vek cun ziangtin mi ram ah cun kan cang thei ding. Mi ram kan ti tikah kan unau pawl i ram, kan ram a si lo. Kha kan fiang ko tio, hi kan ram a si lo, kan unau pawl i ram. Khuahlan khalah ka sim ṭheu i, hihi kan ram a si lo ho khaw, kan ram a um, kan inn a um, kan tlung lai ding, kan feh lai ding, kan ram kan lak lai, kan zalen lo li ding kan ti rero kha kan ram a si lo. Kan ratnak san khal kha ram kan cer i kan ra si lo. Kan ram a siat ruangah kan ra cawl sung te a si. Cu ruangah kan colh sung hi rei lo dingah ngai sehla, i thinsau ten kan um ding. A rei pang khal si le thinsau, a rei deuhdeuh le thinsau sinsin a ṭul pan te ti. Mai ram a si lo i mai inn si lo mi ah kan um rei deuhdeuh le cu inntek hmai cu hmaisong um deuhdeuh si. Cumi te kha thinsau ten kan um pei uh timi te kha kan mipi lam kha kan sawm aw duh. Ziang kha lo le, tui dinhmun hri ah cun kannih thinheng thei kan si lo. Ukraine thu tla kha tahṭhimnak vek ah ka run la kual i, hrekkhat cu nan ngaihdan cu si miah lo ding i, si cuang lo ding i, kan ram kan dinhmun ah kanmah te i nga kuah mah tawk khawro mang kan ti thei lo dinhmun ah hin cun ziang kha lo le thinsau ten tangdor ten kan um ṭul caan um. Cumi kha sal dinhmun ah kan um ding kan ti lo. Tuini tiangah kan Mizo unau pawl khalin sal dinhmun ah in ret cuang lo so khaw. Sal dinhmun ah in ret lo lawlaw. Amah lawngte mi tu kan ti vek. Mi harsa kan unau harsa tin in ngai i, in zaangfah i, in bawm i, an ram cozah i sian lomi khal kha anmah in kan duh a si an ti. Ka mang ringring lai, keimah ka mit rori ka hmuhmi cu India Central cozah in raltlan hmuahhmuah kha dawitlan ding ti i, ziang lo i, Central cozah Home Minister in ca a suah lai ah khan Mizoram mipi khal in suah an duh lo i, a CM khal in ka sungkhat, ka mipi, ziang lo, kan thisen zompi pawl an si, ka dawisuak thei lo a ti i, Zoro in mipi kha ko khawm in khinah Vanapa Hall hmai rori ah Central cozah i khaimi Home Minister i cakuat hi kan hal a si, kan ur a si, tiin an ur men. Cuti rori i in rak humtu le in rak kuangkuahtu le in rak zohtu an si. Amah lawngte mi tu kan ti vek. Thisen i nai awte unau a zin khauhkhauh hnen i va thleng cu sisehla cu poi lo i kum 70 kan hlat awknak a rei zo, kum 70 si. Unau hman hmuak lonak kum 10 kum 20 a rei cun a thu a dang, pawl awk lonak rei cun a thu a dang i kum 70 sung neihniam aw lomi tui thut tin a ra thleng tikah an cawm thei zat le an zoh thei zat in in zoh i, a cumi lai ah hrekkhat in ziang ha uak luak tungin kan vun nung cu a theithiam thei pawl cun an theithiam ding nain a theithiam lo hrangah zoh a har ngaingai. Cucu thil dik si. Kei tla Bible tlawng ka kai lai ah, khimi kan thlen pek ah khan Bible tlawng India i ka va kai pek lai ah khan a si i, scholarship siauh duh cun khimi hnaṭuan ṭul an ti. Cu hna kan ṭual kan hlawh. Khimi nazi pakhat ah khan fang 20 tiak maw si kha, India 20 tiak maw si kha kan ngah i cumi kha tlawng ban hnu ah ek in kholh ti vek, cule khimi thil cin ti vek maw kha kan tuah i, cu kei tla cun ka rak cing nghe nghe i. Cumi kan tuahnak san kha ziang ruang so ti le cu, cumi kan ngahmi 20 kan hmiomi kha si lo. A san cu cuti i work scholarship siauh pawl cun tlawng fee kan pek tikah khan in ngaidam. Cucu a san cu kan farah ruangah pek ding kan neih lo ruangah a si, ziang kha lo le tiin kan neih lo zia kan va tilang tikah kha tlawng fee kha in ngaidam lo le in shoh. Tahṭhimnak ah 35,000 dil ding kha 10,000 lawng in dil ti vek kha si. Cumi te kan shoh duh ruangah hna kan ṭuan. Kan vun ṭuan ih Pathian in in zaangfah ih kum khat ka kai hnuah a kum hnihnak ah ka unau pawl in in cawmdawl ih in zoh ih ei le in tla in pe ih laptop ti vek tla in leih thlang, ramleng ihsin ka pute ti pawl tla in laptop leinak ding dollar vek tla in kuat tikah cun laptop ka lei duh thlang. Cu laptop ka lei duh thlang tikah, bom cop ih um rero mi laptop vun lei ih ti khung kho vun um ding kha a remcang nawn lo tikah ziang ka tuah si ti le cu, khimi ka scholarship kha ka phiat sal, ka dil nawn lo. Work scholarship kha ka cawl ih, khai hitawk ih tlawng fee, khimi shoh pawh ding ih dil dingmi tla ka dil nawn lo ih, full in ka pek. Cumi ka pek hnuah kha, laptop cu ka lei. Ih, a san cu mitu kan ti vek. Ih, cucu, Bible tlawng ah si cu maw? Bible tlawng ih Bible tlawng saya pawl hman in, Kawlram ihsin nan ra ih scholarship nan shoh ih kanmah cu kan lo zaangfah ih tlawng fee vek kan lo ṭhumsak ih a tawp a tawp ah thawmhnaw ṭha ṭha le laptop ṭha ṭha le thil ṭha ṭha nan um leh ciamco ih himi hi theihthiam nan har tuk in ti. Curuangah a farah cun farah vekin um sehla, lian cun lian um sehla in rak ti dah ih cuvekin ka rak um dah ti thu. Ih cumi ah, tui Mizoram dinhmun thawn ka vun rel ding ih Mizoram dinhmun ah cun lian tuk ih ra thleng kan si lo ih paisa hman cawk nei lo, hman, kan hman cawk lo ruang kan ra si lo, visa thawn kan ra thlengmi si lo, ram harsa ruangah kan ra thlengmi si tikah an ram ih um thei lo dingmi kha kan si. A san cu ram dan ah duhduh ih um theih kha si lo. Sinain unau kan sinak ah annih khal in ziangtinkim kha, ziang in zoh liam men ih cumi lai ah hi kan har lai ah keimah pakhat cu ka har lo men thei, nangmah pakhat cu na har lo men thei nain cumi ih mi hmai ah mitkem in kan um lonak ding. A san cu mipi vantlang an si ve cu Mizoram pumpi khal hi minung pakhat ih ngaihdan in feh thluh mai si lo tikah ngaihdan phunphun nei thei an si tikah, cumi kha kanmah lam in kan ralringnak ding ih kan sim awk rero mi hi a ṭul sawnmi si. Ziang kha lo le, kannih khal in a cang thei tawk cun tu tla hi kan sim awk theimi ah si bang ta sehla kan ralring ding ih, mi mitkem lo tein, inntek mitkem lo tein kan um ding ih, lungawi thusimnak cang tla kan thiam ding ih, lungawi thu tla kan sim ding ih, ziang kha lo le hitawk kan ra thlen sungah visa ṭul lo tein, kan um thei tla hi, palik in kaih ding ih, tu ah nan thei ko ding ih, Malaysia ih um pawl hi kan zoh rero ih an kai rero, an kai rero, nan hmu ko ding, an kai rero hi nan hmu ko ding ih, a cumi kha tuini tiangah Mizoram ah hitihin kanmah sawn in a neitu sawn vekin, kanmah sawn in ram neitu sawn vekin kan um cing ih, an um cohco ih, ziang kha lo le hitin um hlah aw maw ti in sim rero mi ah hin thinheng siang lo tein kan thin a na thei. Thin na thei kan si minung, amah lawngte kan thinnatnak kha dothlengnak hrangah thazaang ah kan hmang sawn ding. Thinheng siang kan si lo, thinheng thei kan si lo. A san cu kan ta zianghman a um lo, kan ram zianghman a um lo, kan inn zianghman a um lo. An inn a si, an ram a si, an ta a si, an rawl a si, an rawl kan va ei mi si. Paisa kan pek tla cu si thei nain paisa pek ih duhduh um theih lo zia hi Mizoram a si lomi ramdang ah kan feh sin ding, kan thei ding. Mizoram cu kan unau ram a si ruangah kannih khal in, khi ziang kan ti ding, kan hnauh sual deuh kan ti pei ding maw? Lo le kan phut sang deuh pang ṭheu. Unau khal hi duh ai ih phut sang awk le unau tawh awk si. Unau ih phut aw lo miah sehla cun duh awk ko si. Ka u parah zianghman phut lo sehla, ka nau parah zianghman phut lo sehla, thil malte kor pakhat tein leisakmi kan lungawi nasa ding, lungawi ai ha, ka u neih man cu, ka u neih man cu va man hla ve kan ti ding, ka nau neih man cu man hla ve kan va ti ding. Cuti si lo ih kan phut sang in ka u in, ting 100 neih le kei in ting 5 in pe ding vek ih kan rak ngai ṭenṭen a si le cu unau kumkhua hua tawk tanak si. Vun ruat hnik uh, kan unau in kan thazaang tel lo ih anmah te an ngahmi ting 100 ah kei paisa fang khat hman a tel lo pi, fang 5 hman a tel lo pi. Unau si ruangih in duhdawt ih fang 5 in pek khal le lungawi ding si, ting 1 in pek khal le lungawi ding si. Cumi kha tui kan dinhmun ding kha si. Si Mizo pawl thawn midangpi kan si lo, unau kan si, anmah khal in rel, kanmah khal in kan rel, kan thei ko, rel lawng si lo, kan hnam pawl vun check khal sehla, hnam khat suak, sul khat suak rori kan si ko. Nain an inn kha kan inn a si lo, kan lo, an lo kha kan lo a si lo. Khua rengreng hmanah mi khua le kan khua bang aw lo pi, a cekan le sadaw hmanah duhduh um thei lo pi, cekan pa in sadaw ih duhduh um cun hi, keimah cekan mi ka si pam, thinheng lo, kan thinheng lo mai ding, thinheng kha le mah le mah kan si mai ding ih, Zaangfah ten cekan pawl khan rak tlunsan uh ti Sadaw pawl in ti le cu tlun phah phah a ṭul thotho sisi. Sadaw le cekan cu khuanai uh bik, sinan buai ringring ṭheu kan si. Unau sulkhat suak tlang rori khuanai uh bik ram khat tla kan si, kan sinak a bang uh ṭheh nain, a cumi a bang uh ruangah kannih in Sadaw ah kan duhduhmi lo va tuahsak kha ngah cuang lo, kan duhduhnak hi va um khal kha ngah cuang lo i, cuvek te khan tu khal kha Mizo cu kan unau an si ko, kan sulkhat suahpi, kan hnampi, kan cipi rori an si rori ko. Rel ding um lo, mah lawngte kan beisei sang tuk lo pei uh. An inn kha kan inn a si lo. Hi inn an ngah theinak dingah kan rak bawm dah lo. Hi anmai Central Cozah hnen ihsin tuvek ih zalennak an ngah theinak dingah kannih in kan thi tha zianghman kan rak suah lo. Anmah ten rak sual suakmi si. Cumi ah kannih tuini ah kan harsa ih kan va thleng tikah in bawm thei zat, in zoh thei zat ai bak cu ziang si kannih in beisei ding um cuang. Cumi ah kan beiseimi kan ngah lo pang khal a si le thinlung te ah kan riahsiah khal a si le Bawipa hnenah kan sim ding ih, kanmah ten kan ṭang ding ih, kan zuam ding ih, kan inn kan tlung hlo lo theinak dingah kan zuam ṭul si mai. A san cu an inn si, himi an ta si. Cumi kha zaangfah ten kan theihthiam a ṭul ding ih, cucu a sung um pawl cun lo theih loin kan theihthiam ko ding ih, a zaangfah ten a sung um lomi tuah Kawlram sung ih ummi maw, Rangoon ih ummi maw, Mandalay ih um laimi maw, lole Kali ih ummi maw, lole Singapore ih ummi maw, America ih ummi pawl khal in tui lawlaw seh, lo theih lo ih kan harsa tuk tikah, zola cekan ah tla cun kan cekan inn 800 lai in urkangsak ṭheh. Cuih inn 800 in urkangsak ṭhehmi cu khuitawk ah si kan tlan cawk ding. Kali ah kan tlan cawk lo. Tahan ah kan tleng lo. Rangoon ah kan tleng lo. Cutikah a himnak bik, khi a sepnak bik ah Mizoram ah rat kan ṭul. Cu kan tlun thei hlan sung cu a khatawk bak lo, a umnak ding dang a um cuang lo. Cutikah kan cekan unau pawl hrangah zianghman kan bawm awk thei cuang lo tikah tu lawlaw seh kan thlennak hmun ih inntek te pawl ih kan thinheng sosang lonak dingah cun kan ṭongka te, kan comment te kha kil aw sehla kei cun cu kan ngen awk duhmi te si. Ziang kha lo le, a poi nasa tuini tiangah ram zalen ding ih kan sual hloh hli lo thei lomi cu poi kan ti zet, mipi khal tuini tiangah in bawm nasa, paisa neih siah tla in bawm, Australia khal ihsin in bawm, America ihsin in bawm ih, Mizoram lala khal ihsin in bawm ih in thawh rero ko nain hnuai ah kan nau le pawl khal in ground ah thungaithlak in kan kap rero, nunnak tla kan liam in kan do rero ko nain tuini tiang Pathian in a ni kim hrih lo ruangah si ko ding. Zalennak kan sual suak thei hrih lomi cu ziang kha lo le mipi pawl tla kan lo hmaisong zet ih kan ralkap pawl tla an ṭuan nasa ko, kannih khal kan ti thei tawk kan ti rero ko ih kan zalen thei lomi cu ziang ti ṭha. Cumi kan zalen thei hlan sung le kan ram a ṭhat hlan sungah cu mi ram ih kan va um tikah kan unau ram khal siseh, kan suahpi ram khal siseh le kan unau inn kan va thleng khal sisehla kan thlennak inntek te mithmai sia kan ton lonak dingah, in dawi lonak dingah unau a zin khal dawi theih ho khaw. Unau a zin rori khal zuri sabah hnok ih an rak um tete ta cun dawi lo a ngah lo. In ra hmuhsuam a si ahcun unau a zin khal dawi lo a ngah lo. Ram thu ah ka rel lo maw, unau ngaingai thu ah ko ka rel. Hi kanmah unau si loin ka nute ka pate unau sung khalah unau buai noih noih kan si ve, nannih khal nan sung ciar van zoh sehla buai noih noih nan um ve ko ding. Unau a zin rori khal inntek hrangah hnoksak an si ahcun nau le a zin rori khal tlung aw, suak aw ti awk hi a olte ti awk ringring tla kha ṭul ṭheu. Cumi kan ti awk lonak dingah, cuvek a thleng pang lonak dingah ziang kha lo le kan thlennak kan inntek te mitkem zawngin kan ngan lo pei uh, kan rel lo pei uh, kan ṭong lo pei uh timi te kha kan sim awk duhmi si. A bik takin cumi kan rel tikah tuah kei hi, tu lawlaw seh kei hi Mizoram ah ka um lo so kho, voi hnih voi khat te a ṭul caan ah ka tlawngmi si. Tui ram buai khal sehla, Mizoram buai in phit khal sehla, Mizoram keimah personal hrangah cun ka lut thei, ka suak thei thotho. A san cu diplomacy ah a lut dan, a suah dan biak ṭul in um thotho, keimah personal hrangah ka relmi si lo. Nan thei ko ding. Keimah personal hrang ka relmi si lo. A ṭul a si le cu Central Cozah khal in ton in ṭul tikah Delhi thlen thei dan cu anmah khal in in ngaihtuah sak thei ko. Sinain tu khalah tu ka umnak hi Mizoram a si lo. Kan ram ah ka um. Tui ka relmi keimah hrangah ka relmi si lo. Kan mipi tampi a thawng sawm tel kanmah ih kan enkawl thei lomi an umnak hmun hrangah ka relmi si. Nangmah khal in na run enkawl thei zik lo. Na unau a zin khal sisehla a umnak hmun um lo cun na paisa in zianghman a tuah thei cuang lo. Kan him cuang lo cu, hrekkhat hrangah cun ziangah Kawlram ah tlung thlang hmen uh, sakasa um nawn sawm ti tla nan rel men thei nain khuitawk hman Kawlram ah a himnak um cuang lo. Mi ram ah mi tu vek ih zonzai le farah zet ih um an duh lo ruangah cobarawh tuan in tuar rero mi men si. Kan ram ah kan sumpai khal hi tuini ah Ting 5 kan nei i, thaisun ah ting 5 hi ting 3 ah a cang, kan hmang lo, a man a tla. Kawlram paisa kha ting 5 kan neimi thaisun ah ting 3 ah a cang, tipsun ah ting 2 ah a cang. Cuvek karlak a si, kan ram umkal hi a har tuk. Nan thei ko, kan thei thluh ko, a har tuk tikah um ngaihnak um lomi kan unau pawl, kan sungkhat pawl, ka nu, ka pa, ka unau pawl an thlennak hmun a si ruangah a si. Nannih khal nan unau, nan sungkhat pawl nan si ko ding. Kei tla tu lawlaw se ah Aizawl base ummi ka si lo, Mizoram base ummi si lo. Hrekkhat kan unau pawl in Champhai ah ṭah inn sawng nga nei vekin an rel i ka nei lo. Ka neihmi um sun cu kha ka run tar i cu hman ka ta rak si cuang lo. Pi Ṭha Thang ziang si kha, private high school an ti, khami inn sawng kha cucu ka ta rak si cuang lo cu maw. Curuangah Champhai ah an rel vekin inn ṭaih sawng nga ka nei lo, Aizawl khalah ka nei lo. Ka neihmi um sun cu hinah kan ram te ah, ka umnak te ah kha si. Sinain cu khalah kei khal in Mizoram ka hei lo tin ka rel thei lo, Mizoram ka hei tuk thotho, ṭul tuk thotho, ziangtinkim kan leinak hi ṭul thotho. Minung cu pakhat le pakhat cu kan ṭul aw ko e, pakhat le pakhat, khimi chintit hman in zinghnam te ṭul caan cu um ko e. Cu ruangah kha zinghnam in kei in ṭul thotho ti puar thei kha si lo. Chintit khal in puar thei si lo. Zinghnam nang um lo kha si, ka luat ding a ti thei cuang lo, nan thei ding zinghnam le khimi chintit thuanthu kha tio. Minung cu ṭul awk caan kan nei, ṭul awk hmun te kan nei. Sinain tui lawlaw se kan dinhmun ah cu kannih kan ṭulnak kha a tam sawn. Curuangah ziang kha lo le kan sup aw hrih kei uh, kan sup aw ṭenṭo kei uh. Dik sawn i kan ngai awk khal a si le, ṭha sawn i kan ngai awk khal a si le, mi inn le lo kan ṭawm sungah cun, mi khua le ram kan ṭawm sungah cun, ziang kha lo le, minung pakhat i dignity a cem hlan tiang a ti pei. Cuti dignity a cem ti cu in pawngsual emaw lo le, in thah emaw lo le, in vel, in vuak a si le cu thukhat si. Cuti in vel, in vuak i in that, in pawngsual si ahcun le, kan ti le vualvo kei cu, cuti si lo i, cuti khati ti men i rak buai ding awm tawk um ding kha a um hrih lo kan ti pei cu maw. Mitu kan ti vekin kannih khal minung hi zat hi kum hi zat tiang enkawl si bang ta sehla, hi tluk tal cu kan buai thotho ko ding ruangah, ziang kha lo le kanmai dinhmun ten thlir in, thinsau ten, thinsup aw ten kan um hrih kei uh. Cule lungawi thu tla khi a ṭhatnak tete ah kha, khi lungawi thu simnak cang tla kha kan thiam vivo kei uh timi te kha ka run sawm duhmi kha si. Atu cu keimah i ka personal page i ka live mi si ruangah host ka nei lo i, tawp aw titu khal ka nei lo i, tawp hlah titu khal ka nei lo i, ka duhduh ka rel phot cu si mai i, nan comment tete tla direct in ka run siar i, hrekkhat tla cu khi comment a mawi lo taktak tla cu ka run hmu i, poi lo, keimah hi duh tawk in in comment au poi lo ti, kei cu lo hnawtsuak thei tla ka si lo i, lo ti buai thei tla ka si lo i, asinain kan Mizo unau pawl thawn, kan Mizo unau pawl thuhla kan rel tikah cu duhduh in kan comment lo pei. A san cu cui kan comment mi khan kanmah in ṭhihkhaih thei lo kha si hmanah kan miphun in ṭhihkhaih thei, kan sungkhat unau, kan rualpi, kan hnampi, kan cipi dang pawl, kan khuapi dang pawl a siatsuah theimi kha ruat in ziang kha lo le kan fimkhur pei uh. Kan cinat lo tukin se duh si le hinah ka page ah in ra se ciamco mai ko uh. Nan duhduh kha ra ngan ko uh, a poi lo. Sinain mitu kan ti vekin kan inntek a simi lawlaw se kan va thlennak te i thinheng dingin, mitkem dingin, hua dingin, sitana piat dingin kan tuah lo pei uh timi te kha ka run sim duh le rel duhmi cu a si ko. I hrekkhat hi keimah in follow tu pawl ah hin i Chin ṭong thiam lo tete khan um tikah kha ca ka ngan tikah le cang le cu Kawl tlan ka ngan ṭheu i hrekkhat in ziangah Lai ṭong ten na ngan lo, Falam ṭong rori ngan aw an ti ṭheu i a buai cu buaithlak phahphah i tu khalah hi in rak zohtu hrekkhat in tui kan ṭong thiam lo tete khan um tikah Kawl ṭong lungwah ka tel lo ding ti kha le tel a rak ṭul ṭheu i ziang kha lo le cumi pawl hrangah tla kha i mel lai hi vun sim sela. Si, အခု ကျွန်တော် ပြောနေတာကတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီ မီဇိုရမ်မှာ ရှိနေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ စစ်ဘေးရှောင် ညီအစ်ကိုတွေအတွက် ရည်စူးပြီးတော့ ပြောတဲ့ စကား ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ မီဇိုဆိုတာက ကျွန်တော်တို့ရဲ့ သွေးချင်း ညီအစ်ကိုတွေပါ။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဒီ DNA ကို ပြန်စစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း ကျွန်တော်တို့နဲ့ 100% ကျွန်တော်တို့ရဲ့ မျိုးရိုးဗီဇ တူတဲ့ တအူဆေးကနေ ဆင်းလာတဲ့ တမိခင်ထဲက ဆင်းလာတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ညီအစ်ကို ရင်းချာတွေပါ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ညီအစ်ကို အရင်းချာ ဖြစ်ခဲ့ပြီးတော့မှ international boundary ကနေပြီးတော့မှ ခြားခဲ့တာက နှစ်ပေါင်း 70 လောက် ရှိပါပြီ။ မျိုးဆက်နဲ့ဆိုရင် မျိုးဆက် 20 30 လောက် ရှိခဲ့ပါပြီ။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ မျိုးဆက် 20 30 ခြားတာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ ညီအစ်ကိုအရင်းတွေတောင်မှ အိမ်ခွဲနေပြီဆိုလို့ရှိရင် ကိုယ့်ရဲ့အစ်ကိုအိမ်မှာ ကြိုက်သလို သွားနေလို့မရဘူး။ ညီအိမ်မှာ ကြိုက်သလို သွားနေလို့မရဘူး။ စားချင်တဲ့ချိန်စား၊ အိပ်ချင်တဲ့ချိန်အိပ်၊ တံခါးပိတ်ချင်လည်းပိတ်၊ သွားလုပ်လို့မရပါဘူး။ ညီအစ်ကိုအရင်းခေါက်ခေါက် အဖေအမေအတူ နှစ်ပေါင်း 70 ကျော်ကြာပြီး ခွဲတာမျိုးမဟုတ်ဘူး။ နေလို့မရပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့လည်း ကျွန်တော်တို့ရဲ့ညီအစ်ကိုတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်ရောက်တဲ့အခါမှာလည်းပဲ သူတို့ဗဟိုအစိုးရက နှင်ထုတ်ဖို့ပြောနေတဲ့အချိန်မှာတောင်မှ သူလုံးဝလုံးဝ ကျွန်တော်တို့ကို နှင်မထုတ်ခဲ့ပါဘူး။ ပြည်သူတွေကလည်း မီဇိုရမ်ပြည်သူတွေကလည်း ကာကွယ်ခဲ့တယ်။ နိုင်ငံရေးသမားတွေကလည်း ကူညီကာကွယ်ခဲ့တယ်။ လူမှုရေးအဖွဲ့အစည်းတွေကလည်း ကာကွယ်ခဲ့ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လှန်ရေးက အရှိန်ကြာလာတဲ့အခါမှာ နှစ်နဲ့ချီလာပါတယ်။ အခုဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ 4 နှစ်မြောက်ကို ရောက်လာပါပြီ။ ဆိုတော့ သူတို့အတွက်လည်း ကျွန်တော်တို့ ကြာလာတဲ့အခါမှာ ဝန်ထုပ်ဝန်ပိုးလေးတွေ ရှိလာနိုင်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ဝန်ထုပ်ဝန်ပိုးတွေ ရှိလာနိုင်ပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဘာမှမတတ်နိုင်ဘူးနော်။ ပြန်လို့မှ မရသေးတာ။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က သူတို့အမြင်မစောင်းအောင်၊ အမြင်မတိမ်းအောင်လို့ ကျွန်တော်တို့က အတတ်နိုင်ဆုံး ကိုယ့်ဟာကိုယ် အနေအထိုင် အပြောအဆို အသွားအလာလေးတွေ ကျွန်တော်တို့ ဆင်ခြင်ပေးဖို့ကို ပန်ကြားချင်တာပါ။ အထူးသဖြင့် ဒါ အိမ်ရှင်ဘက်ကနေပြီးတော့မှ အိမ်ရှင်တစ်မိသားစုလုံးမှာ အကောင်းကြီးပဲ စုနေမှာတော့ မဟုတ်ဘူး။ သူတို့လူကြီးတွေကတော့ မြင်တယ်၊ သိတယ်၊ ကြားတယ်၊ နားလည်ပေမဲ့ နားမလည်နိုင်တဲ့ ညီတွေ၊ ညီမငယ်တွေ၊ သမီးတွေ၊ မောင်တွေ ရှိနိုင်တယ်။ သူတို့တွေကနေပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ကို တစ်ခုခု ပြောနေခဲ့တယ်ဆိုရင်တောင်မှ ကျွန်တော်တို့က သည်းခံပြီးတော့မှ ဒါ ကိုယ်တွေလည်းပဲ ကိုယ့်ရဲ့ညီအစ်ကိုအရင်းတွေ ခေါက်ခေါက်ရဲ့အိမ်မှာ နေမယ်ဆိုရင်တောင်မှ နှစ်ပေါင်းကြာလာတဲ့ခါကျလို့ရှိရင် ဖြစ်နိုင်တဲ့သဘောတရားကို နားလည်ပြီးတော့ ရှေးရှုပြီးတော့ သည်းခံပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ နေရအောင်။ ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ ကိုယ်တစ်ယောက်တည်းကတော့ သည်းမခံနိုင် ကိုယ့်အိမ်ကို ပြန်သွားရုံပဲ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ အပြောမတတ် အဆိုမတတ်ဘဲနဲ့ အွန်လိုင်းမှာ ဆဲတာတို့ ပြောတာတို့ ဆိုတာတွေ ကျွန်တော်တို့ လုပ်ခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ မြေပြင်မှာရှိတဲ့ လက်ရှိမှာ ကျွန်တော်တို့ မကူညီနိုင်သေးတဲ့ အခက်အခဲတွေ ရှိလာနိုင်တယ်။ နောက်ဆုံးပေါ့နော်၊ နောက်ဆုံးဆိုတာက ကျွန်တော်တို့ သာမန်ပြည်သူတွေ မဟုတ်ဘူး။ ဒဏ်ရာရ ရဲဘော်တွေက ဒီမှာ ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာပဲ ကျွန်တော်တို့ ပြုစုရတာပါ။ အကယ်၍ ဒီနေရာ ကျွန်တော်တို့ မရှိဘူးဆိုရင် ဒဏ်ရာရ ရဲဘော်တွေကို ကျွန်တော်တို့ ဘယ်မှာသွားပြီးတော့ ဆေးကုရမလဲ၊ ဘယ်မှာ ကျွန်တော်တို့ ဆေးခန်းသွားပြရမလဲ၊ ဘယ်မှာ ကျွန်တော်တို့ လုပ်ရမလဲ။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဘာပဲပြောပြော သည်းခံကြဖို့ဆိုတဲ့ အကြောင်းအရာလေးကို ကျွန်တော်ပြောပြတာပါ။ ဒါ ကျွန်တော်ပြောတဲ့ဟာကိုတော့ တချို့ညီကိုတွေအတွက် ဆိုင်ချင်မှလည်းဆိုင်မယ်၊ ဒါပေမဲ့ နားလည်အောင်လို့ ကျွန်တော် ရှင်းပြလိုက်ရခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Sile chu kan Lai ṭong tawi thawn kan rel sal sile chu, yang ha, kan a bik takin kan mipi hrang kan ruat lo hmanah, kan sungkhat unau hrang kan ruat lo hmanah, ram le miphun hrang zalennak ding hrang i a sual rerotu kan nau le kan ralkap pawl hriam an tuar tikah, major operation ngaingai a ṭul tikah, kutbul kebul i an um tikah, mit operation tuah ṭul an um tikah, hitawk bak lo ruatnak ding dang kha um lo tikah, cu anmai hrang ruatin, anmai hrang ruatin, kan ram hrang i nunnak le ke le kut a peutu pawl hrang ruatin kan awm tiang a ra suakmi kha kan dolh hrih pei uh, kan kut in kan duhduh kan ngan hrih lo pei uh. Democracy zalennak kan sual rero cu a dik ko nain kan dinhmun in kan ngah hrih lo, kan neh hrih lo tikah, kan fehnak ding hmailam rang tiang kha thusaupi ruatin kan sawm aw duh si cu. Lungawi hi in rak thlirtu nu le pa u le nau pawl, dam le cak tein nan umnak tinkim ah, nan tuahnak ziang tinkim ah hlawhtling le thluasuah, Pathian thluasuah ngah tein nan um ding ka lo beisei si. A nung Pathian in nan tuahṭuannak lo bawm hram seh. Sile online ka live ka khar thlang ding aw, lungawi, cumi te ka lo rak sim duhmi si, lungawi. Kha sun ṭha, zan ṭha cio uhla.